pwerte magpinakro ko niya na, tamara-ora na. Ano ko daw, pinakro kita. Kasi kaso, sige, bus na, pinakro kita. At oran-oran, pwerte ni merinda na dyan. Kasi kaso, pinakro kita. Si kaso, pinakro kita at oran-oran, pero masarang pinakro. Tama oran. Pinakro kita. Merindalan at dyan. Pwerte, merindalan, pinakro. Wala pa ka, alagawang tamo na. Nag-asukar. Pinakro kita ya, asikaso, pinakro kita. Alagawang tamo na. Diyan lang ito ng asukar sa pangpasira. Pinagawal teknik, siyempre, lipotok, over. Ayan, sabang kita, pinakro. Pero mas swerte pag ano, may sabaw-sabaw kita. Ito ang tandi kita, sabaw. Pero mas masarap may sabaw-sabaw, hindi pinupumbag. Aran dyan, lagad na ng asukar dyan. Aliputok. Masarap. Ato yung pinakro. Tama oran-oran. Masarap pa merindala. Alright. Matik, lagad na ng asukarada. Tama lang. Taburay baka. Mamiso naman na maray. Tamang asukar lang. Mura kasama ng paggrabing halos. Tamang halos lang. Yo. Tamang asukarada lang. Buray. Tama siguro yan. Tama rin, ipisil pag diabetes kita. Masukar muna. Pampasira, higit na asin. Patilam-tilam yan, dikit. Asin lang. Patilam-tilam lang yan, asin. Namitan ka na. Pwede na. Tama pa ito na. Putong ka na. Tama lang, Hamis, tama lang. Bakit ito sa diabetes nyo? Nabawal na teknik, liputok. Nabawal na teknik, liputok. Pampasiram. Alright. Yun na, pwerte na. Guta, pagguta talaga. Sila ko magkaroon. Guta. Pwerte na. Asikaso na, pamerindal, asikaso. Mas na, warang mati, ang merindal ka na. Asikaso, mga pinakarugang. Mas na. Binato sa bag! Gago!